Jangan lupa like, comment, subrek. Subrek. Ya modar kayak aja gelut apa piye ya. Meng lagi tidur ya. Aku punya teman guys. Nih Meng. Meng lagi tidur nih. Meng. Si Kita sama si Bobon udah dilepas liarin guys. Ini ada lagi tapi kucingnya sehat, jadinya kita nggak bawa pulang, biar liar aja guys. Meng, bangun. Meng bangun. Meng bangun. Mengnya tidur nyenyak guys, abis buka puasa dia. Dikasih makan lagi tadi nggak mau, dia cuma minum doang. Kasihan Mengnya. Remoten. Ya kayak remote dulu dah. Bangun. Meng-mengnya tidurnya lama banget sih. Meng-mengnya tidur di tempat jualan guys. Dia kesini terus tuh, babang-babang jualan. Babang telur burung. Babang nasgor rame. Babang tahu pedas. Makan apa mas? Buah berbulu. Buah berbulu. Apa buah berbulu? Buah rambutan, buah berbulu. Enak. Asam. Cempa manis. Terserah aku lah, yang mau nyari ke aku. Yang ngerasain aku, kamu nggak perlu tahu. Asam. Mas makan buah rambutan guys. Ayo silahkan mampir, monggo mampir. Telur gulung Ocan digulung-gulung, satunya 2 jutaan. Monggo mampir. Yang minat monggo mampir, silahkan. Tempatnya di Tarum Barat. Tapi irigasi Cikarang. Jangan bikin video mulu, akunya capek ngeditnya. Biarin aja. Sendiri nggak mau, ngapot sendiri nggak mau. Berin aja. Itu babangnya ngamuk. Katanya nggak usah bikin video aja, katanya ngeditnya katanya capek. Biarin aja. Ngapain di edit. Biar ada subrek. Tuh yang Meng yang suruh subrek. Meng yang bobo. Meng bobo. Dikasih nama siapa itu si Meng ya? Nyenyak banget Meng bobo. Meng bangun. Jangan bobo situ. Meng bobo guys. Nyenyak banget bobo. Begitu ya kalau Meng bobo ya. Meng bobo.
kedip-kedip dulu matanya Meng. Meng, bangun, lama amat bobonya. Bobo. Nah, bobo. Kedip aja mata. Kedip. Jangan lupa like, komen, subrek, dan bagikan ke teman-teman Anda. Teman-teman